Bien, pues vamos a esperar hasta que entre nuestro ventilador. Debe de entrar solito. Y pues con eso nos vamos a despedir, ¿sale? Ya nomás ahí lo voy a checar yo, que entre. Ahorita suena la banda. Escucha que esa polea es la que está rechinando. Pero de ahí en fuera, eso fue todo, ¿sale? Recuerden, amigos, esto fue Automotriz el Carajo. Cómo quedó nuestro motor. Así debe de quedar. Ahí está. Ya entró el ventilador otra vez. Y pues no debe de tirar nada de aceite ya, ¿sale? Ahorita pues ya voy a esperar hasta que vuelva a entrar otra vez nuevamente el ventilador. Eso es muy importante. Ya con esto me despido. Recuerden que esto fue Automotriz el Carajo. Adiós. Ya cabrón, hable bien.